Komunidade Perumnas la asesa bee moos husi BTL, tanba kompañia ne'ebé hadi'a estrada hakotu kanu kanalizasaun bee. Komunidade hato'o preokupasaun ne'e tanba durante fulan hitu ona, komunidade iha área Perumnas la hetan asesu bee moos husi empreza públika Bee Timor-Leste. Kompañia nasionál ne'e hetan fiar husi governu hodi hadi'a valeta no estrada iha Perumnas, aldeia Rio de Janeiro, suku Bairru Pité, iha fulan Agostu tinan 2024, maibé to'o agora kompañia seidauk finaliza obra ne'e. Tanba ne'e, komunidade iha área Perumnas ezije governu hodi fó xamada ba kompañia atu finaliza lalais projetu ne'e, nune'e komunidade bele asesa fali bee moos. Bee moos ne'e mak ida-ne'e mós fó ba ami, ida-ne'e mak hanesan ha'u ko'alia ne'e bee la iha. Bee moos araska duni. Sira sobu iha ne'e, bee moos komesa mate ho ida-ne'e kedas. Ne'ebé maluk balu buka bee hanesan husi fali kompañia seluk ajuda bee moos ba fó fali ba mai ami. Bee kanu antigu, sira ke'e tiha ona. Sira ke'e ida ne'ebé mak aas antigu ne'e, ne'e hanesan hamate ona, lakon ona. Lakon ona, la hetan bee. La hetan bee, ne'ebé ami hakarak husu atu nune'e bee ne'e ne'e sira monta ne'e komesa la'o tan fila fali ba hanesan tuir uluk nian ne'e ona. Tenke sira la'o tuir uluk nian. Ke'e hela fondasi, fondasi ne'e uma, sira ke'e hela uma, ema nia uma hun, naruk. Maibé ita la hatene ninia nahe ne'e ne'e, iha fondasi hun ne'e ne'e ita haree la rata, la tetuk, la tetuk. Ne'e mós fó impaktu ba komunidade parte ami iha ne'e. Ami iha ne'e, ne'e ami haree katak ida-ne'e ba ami. Tiha, agora ami-nia bee sira-ne'e ne'e agora, to'o agora ami seidauk hetan bee moos. Mas sorte ami hanesan bee ami-nia pribadi mak hodi ami uza. Ke'e pertama ne'e, seidauk ba to'o be Juni, Juli, ke'e tiha ona ami-nia bee agora to'o agora. Durante ida dalan seidauk ke'e ne'e bee ami uza lebih apa? Agora sira mai ona ke'e dalan, bee apa, bee la, bee pang mós. Kanu sira kotu tiha bee. Ne'ebé ami mós ajuda ba sira, sira kompañia. Ami ko'alia ba sira, agora ami bee la iha. Ne'ebé sira mós, ya, sira ajuda ami ho bee. Problema bee moos iha kapitál Dili ne'e la'ós akontese de'it iha bairru Perumnas, maibé akontese mós iha bairru sira seluk iha kapitál Dili. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte empreza Bee Timor-Leste, tanba loron feriadu. Ekipa kobertura GMN.